nuevo video para mi canal de Soy Cristian el Chido. Cambié mi icono, es este. Ahorita está escuchando ruidos de allá afuera, porque de acá arriba, o sea, de mi techo, se escucharon como pasos. Y si escuchan esto es de una nueva integrante de mi familia. Nala, vente. Ella es ella. Pero chicos, ahorita voy a revisar todo, porque se escucharon como pisadas, pero así. Así. Y yo me quedé con what the fuck. Hasta dije, no, ¿por qué no manches? No manches, chicos. Pues ahorita nos vemos. Oh, una, dos. Chicos, ya viene. Acá está. Lo único que me queda, what the fuck, es que cómo se escuchan ruidos de ahí arriba. Se escucha. Y luego, como hay siempre, quise romper esta pared. Se va hasta acá, pero ya hasta acá ya no se escucha nada. Está del espejo para acá. Para allá sigue todo, chicos. Y sigue todo para acá. Chicos, tengo miedo, porque sigue todo como, pero no quiero romper porque en mi casa. Pues ahorita nos vemos. Chicos, ya vino. Me quedé con ganas. ¿Qué chicos? Se cayó algo. Chicos, lo único que no sé es que por qué escucho ruidos y está todo apagado, chicos. Por si no saben. Acá. Acá ya. No sé qué hacer, chicos. Chicos, está todo. La neta se escuchan como aquí. Acá está abajo. Cuarto. Escuchan pum. Ándale, Poke. Nada, chicos. Voy a apagar la luz. Chicos. Ahí están mis amigos. Ahí está. Lo único que me quiero guardar es que ahí está. ¿Qué, chicos? Chicos. Voy a alumbrar. Chicos, deja pongo. Aquí tengo. Uy. Ahora sí se va bien. Se escucha un ruido.
por Dios. Neta, por Dios. Neta. Está atrás mío. Tengo miedo. Ay, güey. Me estoy a punto. Neta, como estoy yo, escucharon así. De acá. Ya no sé escucho voces. ¿No? Escucho. Chicos, no olviden dejar su like. Chicos. Actualmente de acá. Y no es el mío santo. Neta, por Dios. Loco. Lo veo. Neta. No puedo hablar, pero neta. No. Chicos, me pusieron eso. Están oyendo. Me mojé. Chequense. Chicos. ¿Oyeron eso? Neta, no escuchan. Neta, por Dios, neta. Me da miedo, chicos. Siento, si llegamos a los 70 suscriptores, chicos, salgo otra vez y ahora sí exploro yo solo acá al lado.
por eso escucharon ese ruido allá abajo. Como que what the fuck así. Y luego acá hay como un hoyo. Como ven, acá tapan. No sé por qué. Pero allá sigue así. A ver, voy a ir. Porque es una tremenda locura, chicos. De allá se escuchan y luego de acá se escuchan como... Eso es lo que me da cuenta. Vamos a contar acá, chicos. Vieron denle mucho like a mis videos, suscríbanse. Si tienen familia, digan a su familia que se suscriban. Tengo miedo, chicos. Pienso ir acá al lado. No sé, chicos. Porque es una tremenda locura, chicos. Voy a apagar todo, chicos, para que vean cómo está. Tengo que prender todo. Chicos, voy a apagar la luz porque aquí ya se ve un poquito. Hace mucho. Pero eso es lo que bueno es que me vieron para que no esté solo. Pero no sé qué hacer, chicos. Pero dejen suscríbanse. Campanita, chicos. ¿Cómo se ve? Yo pongo la luz blanca. Chicos. Por acá en este video. Tal vez hoy salgo. Quién sabe. Que sí, no. Chicos, ahorita nos vemos allá abajo. Chicos, ya vine porque ya bajé, pero cuando iba bajando escuché un ruido de aquí, o sea, pero como pasó así, ¡pum! Con un paso que hubiera como duro. Me da... Así te digo que y luego en la noche se escucha más fuerte. ¿Hay alguien? Suscríbanse y activen la campanita. Pienso. No sé qué hacer, chicos. Dale like, se suscriben, activen la campanita. Nala. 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 Espérenme, chicos, déjalo.
para que termine con el video. Nala, estoy para allá, estoy para allá. Ay. Espérate ahí quédate. Nala. Adiós. Ay, la Nala ya se enojó. Nala. Nala. Dile adiós a la cámara. Nala. Adiós. Ay, ya déjate subo, pues. Espérenme, chicos. Nala. Quiso que la subiera, pero bueno. Adiós, chicos. Dile adiós.